Noswaith dda, a chroeso i'n digwyddiad Mamiaith, Iaith Frodorol, Barddoniaeth a thrafodaeth i ddathlu Diwrnod Rhyngwladol Mamiaith UNESCO 2021, a drefnwyd ar y cyd rhwng Wales Pen Cymru a Cyfnewidfa Len Cymru, gyda chefnogaeth Prifysgol Cymru Drindodau Sant, Cyngor Celfyddydau Cymru, y Cymdeithas Ddysgedig a Pen Rhyngwladol. Good evening and welcome to our event, Mother Tongue, Indigenous Languages, Poetry and Debate to celebrate UNESCO's International Mother Language Day 2021, organised jointly by Wales Pen Cymru and Wales Literature Exchange, with the support of the University of Wales Trinity St David, Arts Council of Wales, the Learned Society of Wales and Pen International. Cari le ydw i, a dwi'n swyddog prosiectau gyda'r Cyfnewidfa Len Cymru a Llenyddiaeth ar draws Ffiniau. I'm Carrie Lake and I'm the Projects Officer for Wales Literature Exchange and Literature Across Frontiers. Firstly, I would like to say that simultaneous translation into English is available. The speakers of this event will be speaking mainly in Welsh, so if you would like to listen to the English translation of the event, please select English from the Interpretation tab below. Please feel free to use the chat if you are having difficulty with this feature. Fel rhan o ddathliadau Diwrnod Rhyngwladol Mamiaith UNESCO eleni, cynlluniwyd prosiect Barddoniaeth Rhyngwladol gan Bwyllgor Cyfieithu a Hawliau Ieithyddol Pen Rhyngwladol o dan arweiniaeth y cadeirydd, sef Wrti Wrwdigo Echea. Mae'r prosiect yn cynnwys cerddi gan feirdd ar draws y byd yn darllen eu barddoniaeth yn eu mamiaith nhw. Mae nifer o'r ieithoedd yn y prosiect hwn yn rhai lleiafrifol, answyddogol ac mewn sefyllfa fregus iawn. Mae'r cerddi i'w cael ar dudalen Facebook y Pwyllgor ac ar YouTube gydag is-deitlau yn Saesneg, yn Ffrangeg neu yn Sbaeneg. Mae Llywydd Pen Cymru, Menna Elfyn, wedi cyfrannu cerdd yn Gymraeg at y prosiect, ac mi fydd Menna'n darllen y gerdd honno yn nes ymlaen. Felly trefn y noson yw Barddoniaeth i ddechrau yng nghwmni Menna Elfyn a Grug Muse. Yna trafodaeth ar y thema Mamiaith a ieithoedd Frodorol gyda Ned Thomas ac Elin Haf Gruffydd Jones, ac yna barddoniaeth i gloi yng nghwmni Ifor a Glyn a Sian Northey. Yn gyntaf, wnawn ni droi at Menna Elfyn a Grug Muse. Mae Menna Elfyn yn fardd ac yn ddramodydd, ac mae ei barddoniaeth hi wedi gyfieithu i mewn i dros 20 o ieithoedd. Hi yw Llywydd Wales Pen Cymru, llywydd gweithgar iawn. Mi fydd hi'n darllen Nibach, sef y cerdd Cymraeg sydd yn rhan o'r brosiect Barddoniaeth Mamiaith Pen Rhyngwladol a'r cyfieithiad Saesneg. Mae Grug Muse yn fardd, golygydd ac yn fyfyrwraig PhD. Yn enillydd her gyfieithu 2020, mae hi hefyd yn un o sylfaenwyr a golygyddion cylchgrawn y stamp. Holwyddoreg ar iaith yw teitl cerdd Grug, cerdd a chomisiynwyd gan y Cymdeithas Ddysgedig Cymru ar gyfer ei symposiwm ar ddwyieithrwydd ac amlieithrwydd trwy brysm iaith mis Tachwedd ddiwethaf. Diolch i chi Menna a Grug. Dyma gerdd Nibach, gair o Iwdeg yw e, ac pan des i draws y gair, o'n i'n meddwl yn air hynod ddiddorol yn Gymraeg, neb a gach. Mae neb yn golygu neb, a gach yn golygu perthyn i rywun, y neb sy'n perthyn. A mi sgwennes i hwn pan o'n i'n gweld y lleiafrifoedd ar wasgar yn gadael ei gwledydd ac yn chwilio am well byd. Un o geiriau cyntaf ni'n dysgu yn Gymraeg yw y gair bach, ac dwi'n chwarae'r gair hynna hefyd. Dysgu rhedeg yr yrfa, bach, lleied, llai, lleiaf, ond pwy yw'r lleiaf ohonom? Credom unwaith, mae ni'r Cymru oedd y rheini. Atodiad sy'n hyn odiant i Loegr a fy'n weithiau i bod hi'n Brydain fawr, mae bechan yw ar fap. Why learn Welsh to speak to fewer people, meddai un gŵr doeth unwaith. Neu'r gohebydd tafodrydd, this useless language, heb allu sill na stomp ohoni. Mor fach i byd, mwy yw'r clwy sy'n ein clyw. Ond heddiw, mae'r llai a'r lleiaf a'r wasgar, ac un ydym a hwy y lleiaf rai,
gweddillion sy'n mynnu melltydd arnynt, gael to a bondo a bendydd, sy'n crefu mor fychain ydynt, ffest a lluest a llewyrch, ac un y dimninnau, y lleiaf rai a'r wasgar yn ein bro yn llechu, rhag y sawl synhwyr ar dail ar ein lleferydd. Wedi'r cyfan, enwyd ni'r Cymru yn ddieithriad, ac oni dyna paham y deallwn y lleilau sy ar daith, yn mwmian heb i mamiaith, gwydr lys o bobl a dreithell bell, pob telcyn wedi hyrddio ar graig cyn disgyn i'r llanw mawr. Nes ymyn y grymoedd mawr, mwy, ail enwi'r bobloedd bach yn fachigol, y lleied, llai, lleiaf yn troi'n nebach. Nebach yw'r neb heb ach, nebach llai na lleied, drian bach medd rhai wrth ganu'n iach i'r llipryn lleiaf oll, cyn troi yn ôl at ei byd mawr, mwy, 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 os oes mwy. Yn Saesneg, nebys, gair o'r Iddeg, ac mi sgwennes i cyfieithiad ar ôl sgwennu'r Gymraeg, nebys yn air hefyd sy'n cael ei ddefnyddio. A dyma yr epigraff lunies i wrth sgwennu'r cyfieithiad. So many of us have stood up for the marginalised, but never expected to be here ourselves. Barbara Kinsolver. What I learned early on, Bach, small is small, smallest, smallest, but who is the smallest of us all? We thought it was us, the Welsh, appendage, some relic or other of England, sometimes quipped as Great Britain, although minuscule on any map. Welsh is the only language you learn to be able to talk to fewer people, said one spin doctor, or the journalist, this useless language, though she could not sound even a syllable from her small world. Bigger, bigger, bigger is the curse that we hear. These days, the small and smaller are afoot, and we are with them, the smallest ones, dregs, whose hiraeth for hearth wants a roof, bondo, eaves even, and blessings, who crave, though they be small, a feast, a dwelling, a plenitude. And we, like them, shy away from those who sense the leaves on our lips. After all, we Welsh were called strangers once by our next-door neighbours, so we understand those on the move, mumbling without the warmth of their mother tongue, glasswort on a faraway beach, every shard hitting rock before it falls in the cauldron of tides, until the great power reconfigured their dictionaries as the diminutive people, small, small, the smallest nebys, a nobody, nebach, no lineage, smaller than small. Poor thing, say some, as they bid or do, to the whisper of the tiniest tribes and nations, before slipping back to their huge world, larger than ever, ever, ever. Hyfryd, diolch Menna. A nawr allai ofyn i Grug i ddarllen ei cerddi. So teitl hon ydy Holwyddorag ar Iaith, a mae'r ffurf gofyniad ag ateb. 1. Pa beth yw iaith? Yn y niwl uwchben Sir Fôn, aeth dwy awyren heibio gilydd, heb gyffwrdd a heb weld yn allbwynt yr ydar. Dyma beth yw iaith. Cyfres o gamddealltwriaethau. Coesau yn taro byrddau mewn stafelloedd tywyll. Ystyriwch pe byddem ni'n dall yn gilydd, be fydden ar ôl i'w ddeud. A yw hon yn iaith? Maen nhw'n dweud ei bod hi, nid pawb, mae rhain ei gwadu ei galw'n sŵn neu rhywbeth marw. Rwy'n casglu pethau marw. Ammonit,
penglogau, adar bach a brigau'r ynn, hen fatris, beiros gwag, eu rhoi mewn bocsys gidiad dan y gwely, yn fath o ofergoeliaeth. 3. Beth aeth cyn iaith? Nid tawelwch, na, ond sŵn. Y ffasiwn ddwndwr, dŵr yn llifo lawr cenentydd, gwynt mewn sgyfaint, mellt ar y mynyddoedd a rhew yn gwychian, mewian bwncath, chwyban pry, curiad esgill cudyll uwchben cors, a sisial sglefrod môr. 4. Beth a wedi iaith? Mae iaith, medden nhw, fel gwastraff niwclear. Ar ôl yr adwaith gyntaf, y creu mawr, y gwres a'r dinistyr, mae'r stwff na sy'n gwrthod marw. Ei gladdu'n ddofn, ei alltudio wyneb hael a gwres y ser. Mae atomau fod yn dal i gnoni, yn dal i droi a throsi hyd yn oed ei beddau dofn. Mae nhw'n gwgu, yn gwrthod pydru. Diolch. Diolch yn fawr, Grug. Yr athro Elin Haf Gruffydd Jones yw cyfarwyddwr newydd y ganolfan uwchafrydiau Cymreig a Cheltaidd Prifysgol Cymru, ac mae'n arbenigo ym maes ieithoedd lleiafrifol Ewrop drwy ei gwaith gyda Mercator ers 30 awd. Ned Thomas, newyddiadurwr, awdur, beirniad ac ysgolhaig, sylfaenydd Mercator a sylfaenydd Planet, The Welsh Internationalist, yn 1970, a wnaeth ddathlu hanner canmlwyddiant llynedd. Trown yn awr at Elin a Ned, un tywys trwy'r drafodaeth hon am mamiaith ac ieithoedd Frodorol. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Cari. Da ni yma i nodi Diwrnod Rhyngwladol Mamiaith UNESCO, a hefyd da ni ar drothwy degawd ieithoedd brodorol UNESCO 2022 i 2032, a mae hyn hefyd yn dilyn blwyddyn ryngwladol ieithoedd brodorol UNESCO yn 2019. A felly, wrth gymryd rhan mewn rhaglenni rhyngwladol fel hyn, mae'n briodol i ni ofyn, dwi'n meddwl, yng Nghymru, beth ydy pwrpas ac ystyr y terma yna i ni heddiw fel pobl sy'n perthyn i'r Gymraeg ac fel pobl sydd ar Gymraeg yn perthyn i ni. Os da ni'n meddwl i ddechrau am y term ieithoedd brodorol, cwestiwn, pa ieithoedd sy'n ieithoedd brodorol? Ac oes na ieithoedd sydd ddim yn ieithoedd brodorol? Os ydy'r Gymraeg yn iaith brodorol, Basgeg yn iaith brodorol, Catalaneg hefyd yn iaith brodorol, Llydaweg ac yn y blaen, ydy Daneg a Swedeg a Hwnghareg a Galmeineg a Ffrangeg a Saesneg hefyd yn ieithoedd brodorol? Mae'r continuum ieithoedd brodorol, os ydyn ni'n edrych arno fo o'r ystyr yna, yn cynnwys pob iaith. Ond ydy diffiniad UNESCO ddim mor eang a hynny. Mae UNESCO yn diffinio ieithoedd brodorol fel pobloedd brodorol, sef pobloedd o tua 500 miliwn o bobl, llai na 500 o boblogaeth y byd. A'r bobl yna, y pobloedd brodorol hynny, yn cario cyfrifoldeb anferth o ran cynnal amrywiaeth ieithyddol y byd. Ond wrth gwrs, mae 40% o boblogaeth y byd, does gan 40% o boblogaeth y byd ddim mynediad i addysg yn iaith frodorol nhw. Felly, mae'r cyfrifoldeb sydd ar y pobloedd brodorol sydd yn cael ei diffinio gan UNESCO fel pobloedd brodorol yn anferthol. Pam yn bod ni felly sydd y tu allan i'r bloc yna o bobloedd brodorol? Pam yn bod ni fel siaradwyr Cymraeg, fel pobl sydd â perthynas efo ieithoedd eraill sydd dan fygythiad? Pam yn bod ni eisiau cymryd rhan yn y degawd yma ac yn y flwyddyn a fu? O falle na un o'r rhesymau pam bod gennym ni gymaint o awydd i wneud hynny, ydy yn bod ni yn credu bod ni'n bobl sydd efo ymwybyddiaeth uchel o bwysigrwydd iaith yn y byd. Bod ni'n bobl sydd eisiau dangos ein solidarity ieithyddol, ac yn bod ni eisiau chwarae'n rhan yn y broses o gynnal amrywiaeth ieithyddol yn y byd. Felly falle na dyna pam yn bod ni yn mynd i mewn i ddegawd ieithoedd brodorol UNESCO,
bod ni'n mynd i fewn efo'n llygyd ar agor, bod ni ddim yn perchnogi geirfa sy'n yn perthyn i ni, ond bod ni yn cyd-sefyll efo pobl ar draws y byd sy'n ymgyrchu ac yn brwydro dros eu ieithoedd nhw ac sy'n cyfrannu at ymrywiaeth ieithyddol drwy'r byd i gyd. Ac os da ni'n meddwl am y term mamiaith, wel, falle bod hwn hefyd yn drafodaeth gymleth ag eang, falle'n fwy cymleth ag eang. Dwi'n edrych arna fi fy hun, Cymraeg ydy fy mamiaith i, mae hynna reit syml, ond dros y blynyddoedd mae geiriau cydweithwyr a chymdogion a bobl dwi'n nabod ar y cwestiwn beth yw mamiaith, beth yw eich mamiaith chi. Mae'r geiriau yna wedi gadael cryn argraff arna i. Dwi'n meddwl, Ned, yn ôl at gyn gydweithiwr i ni yn Mercator yn y dyddiau cynna, y Llydawr Philippe Jacques, sydd erbyn heddiw yn bennaeth ar Offisach Bresoneg yn Llydaw. Ac pan oedd o'n ddyn ifanc yn ei geiniau, oedd wedi dysgu Llydaweg fel oedolyn. A dwi'n cofio fo'n deud, nid Llydaweg ydy iaith fy mam, felly nid Llydaweg ydy fy mamiaith, ond Llydaweg yw fy iaith i. A mae'r geiriau yna di aros efo fi, bod o wedi dewis Llydaweg fel i brif iaith, fel i famiaith, nad Llydaweg oedd iaith i fam. Ac yna, 10 mlynedd ar hugain y ddiweddarach, dwi'n cofio cael sgwrs efo Georgia Ruth, y gantores, cyn gymydog i fi hefyd, fel mae'n digwydd, a hi'n siarad am ei rôl hi yn y prosiect gan Celfyddydau Rhyngwladol Cymru, Mamiaith, yn ystod 2019. A Georgia yn nodi, nad Cymraeg oedd iaith i mam, nad Cymraeg oedd i mamiaith hi felly, ond Cymraeg ydy i iaith hi fel mam, a Cymraeg ydy mamiaith i mab hi felly. Mae'r ddwy enghraifft bach yna'n amlygu bod mamiaith yn rhywbeth sydd ar y naill llawn yn dangos yn syml ac yn goncrid ac yn ffeithiol, ond ar y llaw arall bod arwyddocad y term reit gymles, a nid jyst falle elfen o rigled, achos wrth gwrs da ni'n byw mewn byd lle mae pobl yn gallu colli rhigled yn ei mamiaith, neu ddim yn gallu cynnal a datblygu rhigledd yn ei mamiaith wrth iddyn nhw dyfu fel pobl. A bod na elfennau emosiynol hefyd, yn yr ystyr bod ni'n gallu dewis pa iaith fydde'n dod yn famiaith i ni, a bod ni'n gallu creu perthynas emosiynol newydd hefo iaith dyn ni'n datblygu yn ystod yn hoes. Ac wrth gwrs i bobl amlieithog, ac yn enwedig i bobl sydd yn amlieithog yn gynnar yn ei bywydau, pa famiaith? Falle bod gennym ni fwy nag un mamiaith, mwy nag un famiaith emosiynol, hyd yn oed os da ni'n byw mewn gwladwriaeth lle mae rhaid i ni osod pa un yw yn mamiaith ni ar gyfer cyfrifiad ar math yna beth, fel sydd yn digwydd i'r Swediaid yn y Ffindir, neu'r boblogaeth sy'n siarad Ffinneg yn y Ffindir. Mae rhaid iddyn nhw osod pa iaith yw eu mamiaith nhw. Ond da ni'n gwybod hefyd, bod yna gymaint o bobl sy'n rhoi llafur i hoes i weithio dros iaith nad oedd yn famiaith dechnegol iddyn nhw. A da ni'n gwybod hefyd am bobl sydd wedi datblygu creadigrwydd mewn iaith eto sydd ddim yn dechnegol famiaith iddyn nhw. Da ni'n meddwl am Waldo Williams a dyfnder i farddoniaeth yn y Gymraeg nad y Gymraeg yn dechnegol oedd i famiaith o. Ac fwy diweddar falle'n meddwl am ganwr fel Steve Eves sydd wedi cyfrannu gymaint i fewn i'r scene rock Gymraeg ac yn gwneud hynny mewn iaith sydd ddim yn dechnegol famiaith iddo fo. Da ni gyd yn byw yn dydan mewn cyfnodau lle mae'r byd yn mynd â ni, mae yna ffactorau grymusach na ni yn hynna'n yn gallu gwneud penderfyniadau drosto ni ac yn gwneud y berthynas yma rhwng mamiaith, yn iaith ni, ieithoedd yn mynegiant ni, yn ieithoedd emosiynol ni. Mae'n anodd i ni fod yn feistri ar yn tynged ieithyddol ni ein hunain. Dwi wedi siarad falle o perspektif mamiaith fel rhywbeth unigolyddol, ond Ned, ydych chi'n mynd i fynd at y pwnc yma o gyfeiriad gwahanol? Wel, achos mae'r iaith, mae pob peth ti wedi sôn amdano yn wir yn dechrau o'r unigolyn ym mhob teulu bron yng Nghymru.
o ba bynnag yw iaith y teulu. Mae yna heine, os ydych chi'n edrych am ôl, efo ieithoedd heblaw Saesneg ac rhwng Gymraeg a Saesneg, a mae hynny yn ddifyr dros ben. A hefyd mae'r unigolion rhyw fath o archeoleg am waith ar wahanol adegau bod un iaith yn cymryd drosodd o'r llall. Ond dwi eisiau mynd ar ôl mamiaith, pan mae rhywun yn dweud yn y famiaith, rhywun ddim yn golygu mamiaith unigolyn, mae rhywun yn golygu mamiaith y grŵp. Pwy yw'r grŵp? Wel, mae yna fath o cylchoedd y teulu, gymdogaeth, falle y genedl, y diaspora, yn wedi gydyddiau hyn efo'r rhyngrwyd ac yn y blaen. A nhw'n rhan o'r grŵp. Ydy o'n gyfystyr ar genedl prin, os ydych chi'n meddwl am Patagonia, neu Saesneg, ym mhob man fel iaith gyntaf, yn ogystal â ail iaith. Dwi'n meddwl dilyn patrwm Raymond Williams yn keywords, mae'n ddifyr a helpu ddeall bresennol i fynd yn ôl at hanes defnydd y termau mae'r grŵp yn defnyddio mewn perthynas â iaith. Yn ôl geiriadur Prifysgol Cymru, dwi'n meddwl mae 1607 mae'r gair famiaith yn dod gyntaf, ond os ewch chi nôl rhyw bedair canrif cyn hynny, oedd sôn am pobl cyfiaith ac anghyfiaith. Felly, oedd yna rhyw syniad o berthyn i'r grŵp ni a grŵp nhw. Dwi'n meddwl bod hynny fy hun yn gyfystyr a teimlo fel cenedl yn yr ystyr fodern. Oedden ni'n barod iawn i ladd yn gilydd ac yn rheiddio efo pobl anghyfiaeth i ladd pobl cyfiaeth. Oedd pethau ddim yn mynd gyda'i gilydd genedl y wladwriaeth. Oedd gwleidyddiaeth yn dilyn blenhinoedd ac yn blaen, ond oedd yna ymwybyddiaeth o pwy sydd yr un iaith â ni, a wedyn wrth gwrs cyfiaith yn awgrymu i ni heddiw hefyd cyfieithu, wneud tynnu fo mewn i'n iaith ni, Cymreigio ac yn blaen, yr un syniad. Yn Lladin, reit bell yn ôl yr un cyfnod a mae'r geiriadur Prifysgol yn nodi cyfiaith ac anghyfiaeth, lingua materna, sef dyna chi y famiaith, ond pan ych chi'n edrych ar cyd-destun y defnyddir, be mae'n golygu yw nid Lladin y cyfan, a wedyn di o ddim yn manylu lingua materna yn rhywbeth wahanol, ieithoedd trafodiaethoedd gwahanol, oedd pobl heb gategoreiddio ieithoedd fel da ni, beth bynnag. Felly, oedd yn tueddu hefyd i olygu ieithoedd llafar, oedd y Gymraeg yn special braidd gan bod traddodiad sgrifenedig reit gynnar. Felly, oedd yna hyd yn oed yn rhai o'r enghreifftiau dwi wedi gweld, oedd yna elfen difriol braidd i lingua materna, merched bennaf, a plant oedd yn siarad ar nhw ar y cyfan. Wrth gwrs, oedd yna eithriadau amlwg enwog, ond yn llai llythrennog ar lot o ddynion, wrth gwrs, yn y cyfnod yna yn yr eglwys, a dynion oedd yn y swyddi yn yr eglwys. Felly, lle mae pethau newid wedyn efo'r diwygiad Protestannaidd, chi'n cael yr angen i bobl deall y Beibl yn ei iaith nhw, a dyn ni'n gwybod sut mae hynny wedi dylanwadu ar fywyd Cymru. Ac ochr yn ochr, mwy na lai yn yr un cyfnod, yn y dadeni, chi'n cael pobl fel y dyneiddwyr Cymraeg a dyneiddwyr ym mhob man am gyfoethogi ieithoedd, yn aml iawn trwy gyfieithu, ac oedd yna camol ar yr iaith, ar y famiaith. A dyna lle mae'r y dyfyniad cyntaf sydd gan geiriadur Prifysgol Cymru yn sôn am y hyfrydlawn fel ysber
y Gymraeg, iaith Gymraeg. A mae hwnna 1607 yn dangos eisiau camol yr iaith a cyfoethogi fo a parchu fo. Ond yn anffodus o'r ail enghraifft sydd yn geiriadur, dipyn bach hwyrach canol yr un ganrif, yw cwyno bod pobl, gen i fan hyn, dweud fy nghydwladwyr a ddibrisiant ein hen famiaith. Felly, os oedd ddim gwladwriaeth ganddoch chi i noddi fath o a llys i safoni yr iaith a adnoddau i dalu ysgolheigion ac yn blaen, ymdrech unigolion fel Gruffydd Robert Milab ac yn blaen i wneud gramadau Cymraeg. Oedd y Gymraeg hanner ffordd, ond oedd y dibrisio yma wedi dechrau. A wedyn, pan ddewch chi i'r rhamantiaeth gwleidyddol a ieithyddol yn dechrau yn yr Almaen ac yn ymledu, wedyn y genedl yw'r iaith sy'n diffinio'r genedl, ac da ni'n byw yn dal i fyw yng nghysgod y syniadau yma sydd â elfennau positif iawn, gwerthfawrogi trefnwyd, tiriogaeth, yr iaith, mae gyd yn rhyw uned. Mae agwedd reit negyddol achos oedd yn arf i'r ieithoedd mawr, i'r gwladwriaethau grymus i uno i tiroedd o gwmpas o'r hyn a alwyd yn iaith y genedl, iaith y wladwriaeth oedd hi, wrth gwrs, ac oedd hi'n caniatáu iddyn nhw feddiannu tiroedd lle oedd y bobl yn siarad yr un iaith a roedd nhw eisiau ymuno neu beidio. Ac oedd e'n arwain at ryfeloedd ar yr un pryd oedd e'n arf yn nwylo pobl fel Cymru, Cymraeg, i ofyn am yr un parch, achos yn y rhamantiaeth oedd yr un rhinweddau yn ganolog ieithyddol i bob cenedl. Wel, ti a fi, Elin, da ni dod mewn i'r drafodaeth yma yn yr ail hanner y 19th ganrif, a dwi dim bach ar blaen i ti, felly dwi just yn perthyn fel plentyn i'r genhedlaeth nath dweud ar ddiwedd y rhyfel byd byth eto. Ac nath pobl oedd yn oedolion pan oedd ni'n plentyn, nhw nath sefydlu'r sefydliadau nath droi yn Undeb Ewropeaidd o'r Arth Gyffredin ac yn blaen. Oedden nhw'n ffederalwyr yn y bôn oherwydd oedd nhw wedi teimlo grym y canol yn achos Hitler a Mussolini yn arbennig, a lot ohonyn nhw'n eidalwyr o'r garfan oedd wedi gwrthsefyll Mussolini, oedden nhw ddim am canoli grym ddim mwy, a felly o fanna dath y cynnig cyntaf yn Senedd Ewrop, fel wyt ti'n cofio fel fi, Seneddwr Arthau, i wneud rhywbeth dros yr ieithoedd lleafrifol. Nawr, oedd y bobl ma'n, a wrth gwrs achos yr Almaen fe orfodwyd cyfansoddiad ffederal, er mwyn peidio cael Hitler arall yn y canol. Oedd y pobl yma i ddeud gwir yn gweld Ewrop yn datblygu yn ffederal, ond oedd ddim modd yn y cyfnod ar ôl y rhyfel i feddwl ail-dynnu ffiniau, creu ffiniau newydd, achos dyna oedd wedi arwain at ryfel. Felly, nath o'n canolbwyntio ar y meysydd da ni wedi bod yn rhan o'r ddatblygu nhw, sef peidio sôn am tiriogaethau, ond sôn just am ieithoedd, a'r meysydd oedd addysg, weinyddiaeth, bod ti'n gallu delio efo'r
awdurdodau yn dy iaith dy hun, bod ti'n gallu cael addysg yn dy iaith dy hun, a'r cyfryngau, a wedyn oedd ni yn Aberystwyth yn y cylchdaeth Mercator wedi arbenigo ar cyfryngau. Ond mewn ffordd, oedd e'n federaliaeth proxy, oherwydd i gael hawliau iaith, mae rhaid i rywun dynodi'r tir yma hawliau yn weithredol arnyn nhw. Felly, fel yna dwi'n gweld hanes yn amser ni a nawr, wrth gwrs, mae yna cyfnod wedi datblygu ymhellach ac wyt ti, Elin, wedi bod yn ymwneud â'r siarter mwy newydd na rei dwi'n cofio amdanyn nhw, ac wrth gwrs mae sefyllfa Prydain ar Chymru nawr wedi gorfodi i fynd tu allan i'r ffram, yn wedi y ffram deddfwriaethol, diolch yn golygu bod ni ddim yn gallu bod o fewn y ffram Ewropeaidd trwy gysylltiadau diwylliannol, ond mae o'n ergyd oherwydd beth sy'n nodweddu'r Undeb Ewropeaidd fwy na fath o ymdrechion eraill i ddal cysylltiad yw bod na rhywfaint o rym cyfreithiol i'r hyn maen nhw wedi pasio i gynnal o ran democratiaeth, o ran hawliau i aelodau ac yn blaen. Ond dwi wedi siarad gorfod nawr dros ni. Wel, un peth sy'n ni'n licio dweud, Ned, i ymateb i beth da chi wedi dweud rwan, wrth feddwl am ieithoedd da ni'n galw nhw'n ieithoedd lleiafrifol Ewrop, ydy bod na raniad reit glir pan mae'n dod i feddwl am y cysyniad mamiaith yma, ynde? Hynny ydi, mae yna nifer o ieithoedd a nifer o gymunedau ieithyddol sy'n gosod pwys mawr ar famiaith, sydd yn diffinio poblogaethau yn ôl i mamiaith nhw. Dwi wedi cyfeirio at y swetiaid yn y Ffindir, ond hefyd yn De Tirol, neu Ngogledd yr Eidal, dibynnu o ba perspektif mae rhywun yn edrych ar y rhan yna o'r byd. Unwaith eto, mae pobl yn cael eu diffinio o'i geni yn ôl beth mae rhieni'n gosod iddyn nhw fel i mamiaith. Ac yn Ffindir hefyd, mae modd i chi newid nes ymlaen fel oedolyn, os da chi isio, mi gewch chi ail-osod neu ail-bennu eich mamiaith, ond mae'ch mamiaith chi'n cael ei osod pan da chi'n cael eich geni, ac wedyn mae hynny'n dibynnu, mae hynny wedyn yn arwain at ba ffrwd addysg da chi'n mynd iddi hi. Ac wrth gwrs, dyna un rhan o bersbectif yr ieithoedd lleiafrifol, sef y rhai sydd yn gosod y pwys yma ar beth yn union yw'ch mamiaith chi. Ac wedyn, mae gennym ni y ffrwd arall o ieithoedd lleiafrifol sydd yn edrych ar gwestiynau torfol yn ôl hunaniaeth a hunaniaeth sefyg ac ati. A da ni'n gwybod hefyd ynglŷn â y traddodiad bellach yng Nghymru, yng Ngwlad y Basg, Catalwnia ac yn y blaen, i bobl gael addysg yn bennaf mewn iaith sydd ddim yn dechnegol famiaith iddyn nhw, a bod mynediad at yr famiaith dorfol yma ddim yn ddibynnol ar beth mae'ch rhieni chi wedi penderfynu yw eich mamiaith chi o'r cychwyn. Felly mae'r derminoleg hefyd yn dydi, da ni'n cyfeirio yng Nghymru, da ni'n gallu cyfeirio at y Gymraeg fel priod iaith Cymru, hyd yn oed, ac wrth feddwl nad ydy mwyafrif y boblogaeth yn gallu siarad yr iaith yna. Da ni'n gallu deud bod y Gymraeg yn perthyn i bawb, hyd yn oed os nad ydych chi'n medru yr iaith. Hynny bod yna berthynas dorfol efo iaith, hyd yn oed os nad ydych chi eich hun yn rhugl ynddi, nag yn agos at fod yn rhugl ynddi. A mae'r teimlad yna yn un sy'n cael ei rannu hefo y Basgiaid, y Catalaniaid, y Llydawiaid ac yn y blaen, ond nid felly gymaint efo'r lleiafrifoedd ieithyddol lle mae yna famwlad, lle mae'r iaith yn fwyafrifol ac ati. Ac os dyn ni jyst yn edrych ar sut mae terminoleg Catalwnia wedi newid dros yr degawdau, cychwyn yn yr 80au hefo Catalaneg fel priod iaith Catalwnia, ac erbyn hyn, mae'r priod iaith yn dal i fodoli ydy, ond mae Catalaneg rwan yn cael ei diffinio fel
coesio sosial neu iaith, cydymdreiddiad cymdeithasol. Felly, yr iaith sydd yn dod â pawb at ei gilydd, dos ots o le maen nhw wedi dod yn wreiddiol. Mae'r rhaniad yma, dwi'n meddwl, yn ddiddorol rhwng y rhai sydd yn rhoi un math o bwyslais ar famiaith a'r rhai eraill sydd yn rhoi pwyslais gwahanol iawn ar y syniad o famiaith. Dwi'n gwybod, Ned, os da chi eisiau dweud ambell beth i gloi gan agor y meicroffon. Ie, wrth gwrs, yr hyn wyt ti newydd dweud yn reit agos, ond mewn termau lleiafrifol i be mae ieithoedd mwyafrifol wedi bod yn dweud. Mae'n fodd i gymhasu, ond gobeithio ddim cymhasu mewn ffordd anyrnol. Ond mae pawb sydd â gwladwriaeth, neu hyd yn oed egin gwladwriaeth, mewn ffordd angen iaith genedlaethol yn yr ystyr iaith gall pawb fod yn gyfartal o mewn iddo fo. Ni all hynny fod yn ormesol, fel da ni wedi profi, a felly mae'n rhaid bod yn reit ofalus. A dwi'n meddwl mae'n rhaid bod reit ofalus mae trwy wahoddiad i mewn ffordd, a nid trwy orfodaeth, a mae'n rhaid bod yn arbennig ofalus os da chi yn 20% o'r boblogaeth. Fel mae'r Cymru Cymraeg, da ni'n ffodus bod canran helaeth o'r boblogaeth di-Gymraeg yn meddwl amdani hynny fel Cymru, ond di hynny ddim mae'n rhaid yn dilyn o'r ffaith bod nhw'n byw yn Cymru, mae'n dilyn o ffactorau hanesyddol, a mae yna gorneli lle falle bod pobl ddim yn teimlo i'r un graddau bod nhw yn Gymru, bod nhw'n byw ar y tiriogaeth. Felly mae pob creu unrhyw wladwriaeth neu egin wladwriaeth yn creu lleiafrifoedd, a felly mae o'n broses cymhleth a yn rhywbeth mae angen tact ieithyddol a polisi i wneud â fe, ond dwi'n cytuno bod y gwahaniaeth yna lle mae'r iaith yn dal yn fath o lleiafrif oherwydd bod yna iaith arall sydd yn hawlio yr un hawliau i'r iaith honno, fel yn y Swydd Tyrol, gewch chi hyd yn oed ambulances ar gyfer pobl sydd yn siarad Almaeneg, a'r ambulances ar gyfer pobl sy'n siarad Eidaleg. Achos mae'r ymlyniad wrth y grŵp iaith a ofn colli tir, mae hwnna yn sefyllfa reit wahanol, a Ffindir, a Swedeg yn y Ffindir yn wahanol eto. Ond yn aml iawn yn y cefndir, yn y ddwy achos yna, oedd yna rhywbeth tebyg i rhyfel gartre, a maen nhw wedi dod at y rheola hynny, a'r un peth yn Wlad Belg, o'r profiad chwerw o rhywbeth tebyg i rhyfel gartre, a wedyn deall bod rhaid cael rheolau arbennig i gydfyw, a da ni'n ffodus iawn bod ni ddim yn cychwyn o'r tir fel yna, ond eto mae'n problemau ni yn wahanol, ac wrth gwrs dyna'r profiad da ni wedi cael mewn ffordd bod mae yna bethau allwch ni ddysgu o sefyllfaoedd eraill a termau eraill. Dwi'n meddwl mae Elin dath â term priodiaith. Dwi'n cofio bwrdd yr iaith yn rhyw gyfnod cyntefig yn dweud priodiaith. Mae hwnna'n ddim yn derm, mae'n rhaid bod hwnna'n rhyw derm maen nhw wedi dyfeisio yn Wynedd, ond
yn Catalwnia Gwlad y Basg, oedd wedi dybeisio a wedi mewnforio gan Elin. Felly, ia. O, dwi'n siŵr bod yna rwy'n wedi defnyddio fo ymlaen i yn cyd-destun y Gymraeg, ond ail gyflwyno a mewnforiad. Ia. Ond dwi'n meddwl, wrth i ni ddod ar sgwrs i'w therfyn rwan, Ned, un o'r pethau sydd wedi taro fi yn ystod y cyfnod lle mae lle mae diwrnod rhyngwladol Mamiaith yn cael ei ddathlu drwy'r byd. Un o'r pethau sydd wedi taro fi di dyfyniad byr gen Dafydd Hicks, sydd yn siaradwr Cernyweg ac sydd hefyd yn ysgrifennydd cyffredinol y mudiad Elen, European Language Equality Network. A ar hyn oedd gen y fo i ddeud, ac mi darodd fi hyn, oedd nad ni sy'n adfywio'n ieithoedd, ond yn ieithoedd ni sy'n yn hadfywio ni. A dwi'n meddwl bod hwnna falle yn rhywbeth i ni gnoi cil arno fo wrth i ni dirwyn y sgwrs fach yma i ben. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni, Ned. Diolch yn ti. Wel, diolch o galon i chi, Elin a Ned, am yr trafodaeth bywiog iawn. A nawr rhagor o farddoniaeth. Ifor ap Glyn yw bardd cenedlaethol Cymru ers 2015. Ac mae Ifor wedi bod yn llysgennad diwylliannol brysur iawn drwy godi proffil llenorion Cymru ar draws y byd ac yn gynrychioli Llenyddiaeth Cymru tramor. A mae Dr Sian Northey yn fardd, yn awdur, yn golygydd a chyfieithydd. Ac os allai nawr gwahodd Ifor a Sian i rannu cerddi nhw gyda ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Cyfeiriwyd eisoes at fod y flwyddyn 2019 wedi dynodi yn flwyddyn Rhynwgladol ieithoedd brodorol. Ac i nodi lansiad y flwyddyn honno yma yng Nghymru, nôl yn Ionawr 2019, gyfynwyd i mi sgwennu y gerdd dwi am rannu hefo chi rwan lle. A wrth gwrs, wrth i ni poeni am hynt ieithoedd brodorol, ieithoedd llai, be bynnag terminoleg dyn ni'n ei arddel lle. Mae rhywun yn poeni sut mae'r ieithoedd yma i'w cynnal, ac yn sicr does gen i ddim diddordeb mwy na neb arall, dwi'n siŵr sy'n cymryd rhan yn y sgwrs yma, mewn cadw y Gymraeg fel rhyw fath o iaith bendresal, rhywbeth hardd, ond na ddylid i defnyddio, na ddylid mae wedi peidio bod yn gyfrwng byw, ond wrth gwrs, be mae'r Gymraeg i fod ydy llestr bob dydd ar gyfer ein profiadau ni lle. A mae yna ddywediad hyfryd iawn gen bobl y Cherokee sydd yn sôn am drosglwyddo iaith fel trosglwyddo llestr o un genhedlaeth i'r nesaf. Ac wrth gwrs, yr anogaeth ydy peidiwch â gwrthwng y llestr, achos unwaith mae wedi mynd, mae wedi mynd. Gyda hynny mewn golwg, dwi'n cychwyn y gerdd efo dyfyniad Lladin, rhyw iaith fi sy'n studio am 7 mlynedd yn yr ysgol. Fi sy'n studio Almaeneg am 2 blynedd. Dysgus i ddarllen un a dysgus i siarad y llall. Gewch chi gesio pa un dwi'n dal yn medru siarad a llall wedi mynd fwy na lai yn angof llwyr gen i. Lleisio. Nomina si pereunt perit et cognitio rerum. Os derfydd enwa, derfydd hefyd, dirnad pethau. Dwedwch felly fawrion o wybodaeth, ym mha fodd mae achub iaith. Nid trwy chofnodi neu chysegru na chloi'r geiriau'n gacamwci glidiog a lyno wrth sgwennu'r sawl sy'n stelcian hyd yn cloddiau. Cant cadno wedi stwffio yw pob Cymraeg llyfr, ei introed oediog ni syfla mwy, a'i lygyd gwydyr sydd ddall. Yn y llafar y mae ei lleidder, a thafodau plant yw ei pharhad. Diolch. Sian. Nid trwy chofnodi neu chysegru di Ifor, a falle mae
dyna sy'n y gerdd yma hefyd. Mae yn y brawddegau bach dibwys bron na sy'n mond yn cael ei dweud unwaith. Mae'r harddwch ar hyd. Y cefndir ydy, mod i wedi cael mynd fel +1 rhywun i Sadar yng Nghroatia. Gwahoddiad oedd yng Nghydymaeth i wedi gael i gynhadledd Promisa, dwi'n meddwl oedd yr enw, Perspectives on Language Sustainability, Discoveries, Policies and Practices. Ac yn Sadar, os da chi wedi bod yn rhoi, mae yna hynna elwir yn organ fôr, ym mhen draw'r prom, mae yna risiau cerrig llydan yn mynd lawr i'r môr, ac o dan nhw mae yna system o bibella a gwagleoedd, a fel mae'r tonna'n taro, mae o'n creu y syna mwyaf rhyfeddol. Yr organ fôr yn Sadar. Criw o academyddion neu graffiau PowerPoint yn datgelu diriwiad, tranc, diflaniad, ieithoedd bach y byd, gresynant, cynigiant achubiaeth, ac os nad achubiaeth, rysait rhyw hylif hyd i biclo'r geiriau. Yna, ddiwedd dydd, ar ôl gledda'r bysgod arian ac yfed gwyn a chwrw, cerddant dow tua'r gogledd at yr organ, ac gwirioni at y synau ddaw ohoni. Synau na chlywyd erioed o'r blaen, ddim hyd nes i'r don arbennig hon daro'r tyllau. Trefniant o nodau na chlywir fyth eto, ac na chofnodwyd gan neb na dim. Diolch. Gerdd arall gen i fo rwan, dwi'n credu. Dychmygwch sgwrs fel hyn o gwmpas bwr bwyd yn Llundain. Guess what? Geezer next door just moved here from Norway and he's learning English. How about that then? Wel, wrth gwrs, dio ddim yn sgwrs a chi'n debygol o glwad, ond wrth gwrs yma yng Nghymru, tai rhywun yn symud ato ni i fyw o ba wlad bynnag byswn ni'n ymfalchio a petai'n ymdrech i ymdrwytho yn ein iaith ni. Ac yn hynny o beth, mae'r punaid yn dod o israfoldeb neu yn dod o ryw awydd i weld bod yna obaith i'n iaith ni barhau, neu mae hefyd falle yn arwydd hefyd nad iaith frodorol, nid fel iaith frodorol dyn ni syniad am y Gymraeg, oherwydd wrth gwrs mae rhywun yn croesawu siaradwyr o ba gefndir bynnag. Byd fo am hynny. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i gynnal, dyn ni'n medru cynnal dialog efo siaradwyr ieithoedd brodorol eraill, ieithoedd eraill, llai i defnydd. Ac wrth gwrs mae Ned a Elin a llawer un arall wedi bod yn arwain y drafodaeth yma ers degawdau lawar, a hynny yn cyfoethogi yn profiad ni. Ac yn ddiweddar, fi si'n ran fach o ryw brosiect hefo bardd eileg, bardd sy'n medru eileg yr Alban, geileg yr Alban, a bardd Gwyddeleg. Felly, y graen ydy enw y gerdd nes yma. Mae'n sôn am bwysigrwydd, peidio wneud ffetish o safon iaith. Gen i brofiad personol hynny, ond stori arall di hynny. Dyma hi, graen. Os bendith yw clywed weithiau ogla prenderw yn y dweud, gorneli brawddegan asion dwt a'r geiriau diledryw yn llyfn dan fy llaw. Braint wahanol yw clywed iaith self-assembly, a'i threigliadau flat pack, hyder not included. Mae'r rhain yn gwneud y job. Ond i'r rheliw ohonom sydd rwla rhwng y ddau, weithiau'n bring o eiriau mowr posh neu just mynydd i barhau, rhaid cadw'r tools yn loiw'r un fath. Ac ond nid honna yw ein her fwyaf ni. Nid chwthu'r llediaeth ddi angen i ffwrdd fel cwmwl blawd llu. Sian? Diolch ti. Dwi am orffen efo cerdd sy'n sôn am pa mor fregus ydy'n gafal ni, nid jyst fel cymdeithas, ond fel unigolion ar unrhyw iaith. Mae'n deillio o waith nes i efo bobl sy'n byw efo dementia, a dyna sicr bobl
mae mamiaith yn gallu bod yn bwysig iawn iddyn nhw, a gofal yn ei mamiaith yn gallu bod yn eithriadol o bwysig. Bodawen ydy enw un o'r cartrefi preswyl nes i ymweld â fo'n ystod y prosiect yma. Ar ôl bod ym Modawen, weithiau roeddan ni, hi a fi, yn ei gweld yn dianc, yn sglefrio i ffwrdd i'w rhyddid ym mhatryma'r carpedi, ymlygiadau'r llenni ac ymysg ei ffrindiau ar y radio. Ac yna, roedd rhaid ei hamgylchynu a lasw disgrifio. Ddim ceffyl, mwy na dafad, ei llusgo yn ôl i'w priod len ein cica. Buwch, ia buwch, corlanwyd gair, awn ymlaen ar sgwrs. A finna, wrth gerdded adra, yn enwi fy myd fel plentyn blwydd, rhag ofn i'r diawliad anastywath, lithro cyn pryd i guddio yn y beth ti'n galw ar ochr lôn. Diolch yn fawr chi. Wel, am ffordd i orffen. Diolch yn fawr iawn i chi, Ifor a Sian. Gyda hynny, hoffwn gloi noson, trwy ddiolch i gyd eto, beirdd am eich amser a'ch geiriau, i Elin a Ned am gynllunio'r noson ac am y drafodaeth, ac i Manon James am y cymorth technegol tu ôl i'r llenni y petai. Diolch yn fawr.